Caan ṭha, caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan biak kan Pathian hmasa bik ah a min thangṭha ko seh. Tuzan zong tlang thiang ah amah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a kan hruai. Thangṭhat kho dingin Bawipa caah pum a van i pemi fanu fapa hna nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah vanluh in pe ko hna seh ti kha van chim hmasa kan van duh. I kan hnung zarh i Bible kan van relmi kha kan van rel lai. I kan van i baihat khawh deuh nak hnga ding caah fek deuh nih van van i baihat siuh tiah kan van duh caah khakha kan van nolh lengmang lai. I hika chairman ṭuan mi paoh nih khan khakha van relpi lengmang a si lai ti kha ka hmun ah van sawm ka van duh hna. Asile kan zapi Pathian ṭihzahnak he dir hna usih. Kha kan rel hna lai. Job dal 19 caang 20 le caang 5. Zeicahtiah a ka tlanhtu a nung ti kha ka hngalh i Ah, nan bai hat sai lo te aw. Kha hmaizarh rel ding kan rel lai, hmaizarh rel ding maw nan bai hat taktak hnga maw? Kha hmaizarh hmaizarh van rel ding. Job dal 20 le dal thum caang hra. Sihmanhsehlaw ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh, a ka hngalh ko. A ka hnek a ka hneksak dih tikah sui bantukin ka lang. Ah, kan cathiang rian Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Atu cu thlacamnak caan si ko lai mu. Le mah la caan cio te ah hong chuak la caan hmang kho ding in Jesuh min ka van sawm hna. Kan dihlak thlacam hna sih. Sunpar lianngannak he a khatmi kannih kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhatnak um ko seh. Bawipa na kan dawt, na kan zaangfah i na fale hi zat hika hmun ah Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha hna kan hmuh ṭhan caah kan i lawm tuk. Bawipa hika hmun kan rat tikah Bawipa kan i na fale he a thiangmi le a dingmi pakhat hmanh kan um lo, sual palhnak he a ciahmi lawngte kan si. Hika kan rat tikah Bawipa, hika nang nih na kan theihter duh hnga ni kan thinlung kar kan on piak law. Hi kan rat lei ah Bawipa lungretheih vansangnak he kan rat zongah kan kial tikah Bawipa nangmah thlarau Bawipa nang nih thlarau nih Bawipa pekmi Bawipa thluachuah rosung he a kir khomi na fale kan si khawh cio nakhnga hika rami pakhat cio kan nunnak ah Bawipa nang nih rak kan umpi hram. Bawipa tu caan zongah kan pumh hram kan thawk cang lai kan thawk tik zongah Bawipa nang mi rak kan umpi a hram thawk in a lai na dongh tiang Bawipa nangmah min in thla kan camnak Bible ca kan relnak hla kan saknak thawngtha kan chimnak vialte nangmah nih Bawipa a thar in Bawipa thluachuah rak kan pe ṭhan rih ko. Kan caan kan nunnak kan zeizong vialte nangmah kut chungah bun khamhtu Khrih min pakhat lawng bochan zaangfah kan hal Pa Pathian. Tunai cu Baibal hohmanh kan i zah hna lo, keimah zong kai zah ve lo. Kan pom min he kan chim hna lai. Hmaizarh cu Baibal ca zah khawh kai zuam cang lai ti van chim ta tuan hna usih. Nan orhlei he nan kehlei he hmaizarh cu Baibal zah bak ai tim bak lai tiah van chim hna usih. Kan dihlak te hmaizarh ah cun hohmanh bau lo tein zong lo Baibal ca kan rel khawh nakhnga ding kan dihlak Bawipa chuah in pe hna seh. Kan dihlak Bawipa thangṭhat hna usih. A lua a sual cia vawlei cung mi kha Pathian nih a dawt hna timi hla ten kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Pathian. timi hla tein Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Jesuh min sunglawi timi hla te Bawipa kan thangṭhat lai. Tunai hla kan sakmi chungah kan hmuhmi cu can dongh tiang nan sinah ka um lai a ti. Hallelujah. Cucaah vawlei kan kal tak hlan lo chung kan sinah um zungzal kan Pathian a si caah vawlei sinak in na zawnfahnak zong tampi um ko hmanh sehlaw tuzan ah Bawipa kan fu hna lai i Bawipa nangmah nih damnak na ka pek khawh ko. Ka damnak Bawipa nangmah na si tiah zumh ngamnak nih Bawipa fu hna usih tiah kan sawm hna. Kan dihlak tein Jesuh an thei timi hla kan kan dihlak Bawipa kan thangṭhat lai. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ti hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak ka lei ah ṭan ahcun. seh. Kan dihlak kan ṭhu lai. Prayer team a kan hruaitu nikhat hnu nikhat kumkhat hnu kumkhat in Bawipa ah an nun an peknak kha Khrihfabu sinah tette a khaan i tuzaan caan thangṭhatnak kan neih zongah anmah kanmah cang cio hmangin Bawipa thangṭhatnak kan neihnak chungah Bawipa nih a kan telpi. Kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Le atu i cawnnak kan neih dingmi cu kan hnung zarh kan chim bantuk khan Thawngṭha Johan kha tlawmpal kha kan van zoh hna i pakhatnak ah kan zohmi cu caṭialtu na hi aho set dah a si timi a kong an ṭialnak kha tam u deuh kan van zohmi kha a si. Khi a sinak tette an langhtermi tete kha kan hnung zarh ah chunglei in cucun a lenglei deuh in Johan si dawh a si ko an tinak zawn te kha fiang tein an langhtermi te kha kan van zohmi a si. Cucun zeiti kum ah dah an ṭial? Synoptic Gospel kan timi Matthai, Mark, Luke, John an ṭial he zeitluk in dah ai hlat timi pawl le vei tete kha kan van zoh i cucun cu Johan cakuat hi Johan thawngṭha hi ṭial a si tikah an mizei pawl khi dah a focus deuh in a ṭialmi a si, a ṭial hnawhchanmi pawl hi mizei dah an si timi pawl kha kan hnung lei kha kan van zoh i cucu vei ah kan hnung zarh i kan zohmi te kha si ti kha van chim ta ka duhmi si. Le tuchun ah tlawmpal te van peh ning law ti ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun lamkaltu Johan kong tlawmpal hi van fianter ṭhan ka duh i i kan Matthai 4 21 ah khan Johan pa cu Zebedi a si i a upa deuh cu Jeim a si ti kha pakhatnak ah fiang tein a langhter. Cucun pahnihnak ah cun hika hin vei ah khan Jesuh Khrih nih a rak auh ning hna khan Khuari fapa tiah a rak auh hna zong kha hika zawn ah hin kan hmuh khawh i Jeim le Johan kha naihniam ngai in Jesuh he an rak um i min a rak bunhnak hna zong kha kan hmuh. Pathumnak ah cun Johan cu a pa ngatlai chawlehnak ah rian a ṭuan ve i Peter cu a hawikom a si tiah a ti i zoh tikah Johan zong hi Peter he naihniam ngai in a cawlcangmi an rak sinak kha hika hin Luke panga pahra khan a van langhter. Palinak ah cun Jesuh thihnak a hmutu zultu Johan hi a rak si venak kha fiang tein a van langhternak zawn kha kan hmuh. Cun paruknak ah cun vei ah pasarihnak ah cun Johan cu hmasa Khrihfabu ah Peter he hruaitu an rak sinak kha Bible ca nih ika zawn ah hin lamkaltu pathum, pali, lamkaltu pariat, 14, 17nak, cun 25 hei ti bantuk zongah khan fiang tein a langhternak kha kan van hmuh khawh mi si. Pariatnak ah cun a nun saunak cu Jesuh nih a chim chungmi a si a ti le aw hihi Johan a nun a dirhmun a si te lai dingmi a tonmi kong zong kha Jesuh nih rak chim chungnak zawn tete zong kha kan hmuh khawh i Johan cu kum 90 tiang a nung i zultu hna lakah hin nun khuasau ngaimi a rak si ti kha hika zawn ah an fiang tein a van langhtermi te kha kan van hmuh khawhmi a si. Le tlawmpal te a background kan hnung lei zong ka chim cang i van nolh ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun 1948 le kum 8 ah khan Dead Sea ah hin rili thi timi ah khan scroll ti an timi cazual kha an rak hmuh i cu cazual an zoh tikah hin hi ca hi zei bantuk dah a si timi kha an van zoh tikah hin Hellenism timi a si i cucu zeidah a si ti si ahcun Greek phungphai ning in biaknak a rak hmangmi hna pawl khakha si loin Judah mi hna si Judah mi hna chungin khi zei kan ti la Jacob nih a neihmi hna fale hna hrinsor chung a rak rami deuh kha kha a sinak kha a langhter deuh ti khan hika zawn ah kan hmuh khawhmi a si. Cun John sining hna cu aa dang tukmi tahchunhnak ah ceunak, muihnak ti bantuk, nunnak, thihnak ti bantuk hin a phunphun a langhter i cucu thil dang hmun dang he a tahchunhnak zawn tete ah a langhternak zawn te kha kan van hmuh khawhnak te kha hika zawn ah van chim ta ka duhmi si. Le tlawmpal te van lut ve sih law, van chim ve sih law ti ka duhmi cu Thawngṭha kan timi hna pali lakah hin zapi nih cun ai lo dih Jesuh kong hei a si ko cu kan ti nain Bible cawnnak lei ah cun hihi Matthai, Mark, Luke, Luke le John hi cu a van i dang deuh ti khan an hmuh. Le hi titian kawh ning ahcun Synoptic Gospel an ti i cucu Laiholh i van leh ahcun Kawl holh khin cun ṭhatṭhungi si loin tarantu a si ti khi si. Laiholh i van leh ahcun ai khat taktakmi cu a si lo nain ai iang ai khi ai lo dihmi deuh hi hi thawngṭha pathum Matthai, Mark, Luke hi a si deuh tiah an ti. Le Johan cu zei ruangah dah a van i dan deuh tinak zawn te kha a van langhter i pakhatnak ah cun synoptic kan timi thawngṭha pathum nih cun Galilee hi tam deuh in a thinlung a pek i focus a tuah i Galilee hrawng i Jesuh a rak tlunnak kha tam deuh in a chim a ti. Sihmanhsehlaw Johan nih cun Judea ah fak deuh in Judea hrawng helham ah khin Jesuh a tlun lennak le a chimmi hi hmun tam deuh, kaa tam deuh in a langhternak zawn kha kan hmuh i cucu an focus an tuahnak hrim kha tlawmpal te ai dang deuh hrim ko ti kha langhter. Cun pahnihnak ah cun tuanbia tampi kan ti i tuanbia kan ti tikah bianabia hi tampi in thawngṭha pathum ah cun a langhter i sihmanhsehlaw Johan ah cun bianabia hi tam a la lo a hmang lem lo Jesuh Khrih nih hin le thil a tak i a rak cangmi deuh lawngte kha Johan chungah cun kan hmuh khawhmi si. Pathumnak ah cun thawngṭha pathum nih cun Pathian pennak kha tlangtar deuh in an kalpi. Pathian pennak asilole vancung pennak ti kha tam deuh in a langhter i sihmanhsehlaw Johan nih cun Pathian pennak hmannak hi Pathian pennak ti a langhternak hi hmunkhat ka lawngah hmuh khawh a si. Le cucaah cun synoptic kan timi thawngṭha pathum le Johan nih an biahman ning le Jesuh kong an langhternak zawn tete ai dannak kha hika zawn ah van chim ka duhmi si. Cun vei ah hin palinak ah cun Jesuh tefa kong kan ti lai. Silole tefa van ti ahcun a fiang lai lo i Matthai, Mark, Luke ahcun zeidah a langhter ti si ahcun Jesuh Khrih a thawhkehnak cu thawk in kum 14 kum 14 kum 14 tinak a van langhter i cu fa cu fa ti bantuk pawl khi a thawhkehnak a hrinsor kha fak ngai in a coih. Sihmanhsehlaw hika hin cun khi Jesuh Khrih kha Alpha le Omega a hramthok a sinak lawng khan a langhter. Jesuh kong kha fak deuh in emphasize a tuah i zeitindah hrinsor a si timi nakin amah kong tu kha tam deuh in fak deuh in thuk deuh in a rak chimnak te kha kan van hmuh khawhmi si. Paruknak ah cun a hmaan amah khi truly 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 timi biatak biatak kan chimh hna timi kha hika zawn ah hin timi kha a hmang tuk lo thawngṭha pathum ah cun. Sihmanhsehlaw vei ah cun Johan chungah cun truly truly timi biatak kan chimh hna biatak kan chimh hna timi hi voi 20 le voi nga kheng te a chim. Le cucaah cun scholar pawl zong nih an chim deuhmi cu Johan thawngṭha hi Jesuh Khrih a rak thlah hnawhchan taktak, rianṭuannak taktak le Jesuh Khrih thinlung taktak hi hi hmuh khawh deuh a si ko tiah khin an langhtermi a si i biatak kan chimh hna, biatak kan chimh hna hi ti i vei ah sia thlaor biachim cun ka nol ṭhan rih la timi phun kha si. A van i biatak deuhmi biapi deuh a ruahmi pawl i a van hmanmi kha voi sawm voi 20 le voi nga tiang kha a hmannak kha kan hmuh. Pasarihnak ahcun Judah mi Judah mi kong chimnak kha 16 hrawng khi thawngṭha pathum ah in a langhter. Sihmanhsehlaw hika zawn ahcun Judah mi timi biafang hi 71 hrawng ah a langhter Johan ahcun. Le kan chimmi recipient kan timi cohlangtu kan timi hna vei khi sinak kha kan chim cang bantuk khan Judah mi hna chungah khan Gnosticism timi zumhnak hmaan lomi Pathian cu a thian caah a thiang tukmi Pathian cu vulei ah minung cun a ra lai lo. Asiloah biaceihnak kan timi thurhhnawmhnak kan timi vialte hi sual sualnak nih a hrinmi a si caah Jesuh Khrih cu Pathian fa a si taktak ahcun misual a si lo i biaceihnak cu kanmah thurhhnawmhnak sualnak kha a rak i hrawm ve lai lo ti zumhnak a neitu hna Judah kong kha fak tuk in cawnpiak hna a duh caah Judah kong hi fak ngai in a langhter i an zumhnak kong vialte kha Jesuh Khrih hi nan zumh awk a si ti si loin Jesuh Khrih hi Messiah dakaw a si cu mikhamtu dakaw a si cu ti kha fak ngai in a rak cawnpiakmi hna a si zia kha thawngṭha Johan ah cun fak deuh in a van langhternak kha kan hmuh khawhmi a si. Pariatnak ahcun Khrih a thih tikah Lanhtak puai lawng a chim. Sihmanhsehlaw Johan nih cun Lanhtak puai pathum a si vei a si asiloah pali puai timi pawl kha hika zawn ah hin a rak chimnak zawn tete kha uak deuh in a rak langhternak Lanhtak puai kan timi cu zeidah a si? Jesuh Khrih thihnak in misual mi vialte luatnak kan hmuh khawhnak hnga dingah amah Jesuh Khrih nih luatnak a kan peknak ding kong kha fak ngaiin a rak hmanmi a sinak zawn te kha a van langhtermi a si ti kha van chim ka duhmi a si. Le a buaktlak i kan zoh ahcun Johan thawngṭha hi phun khi zei kan ti la phun pakhatnak ahcun pakhatnak i a ngan pakhatnak pakhatnak pariatnak chungah biahram thawk ah a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun ser sermi vialte sernak ah hin a rak i tel vemi pa hi lio an bia a rak si i cucu hi fapa Jesuh Khrih hi tisa a rak cang i kha Pathian sernak zong a rak i tel vemi pa dawkaw a si cu ti kha fak deuh in a rak langhmi a cawnpiaknak a rak langhnak zawn kha kan hmuh. Le pahnihnak ah tam deuh in a van chimmi cu a ngan pakhatnak in hleikua in hleihnihnak in 50 tiang ah khan a van chimmi cu a tam deuh in a chimmi cu Jesuh rianṭuannak hmasa a hmanthlaknak a cawlcanghnak vialte cucun tipil petu Johan tette a khannak te hna zultu pakhatnak an rak vei khi rak auhnak tete hna hei ti bantuk kha tam u kha rak chim. Cucun vei ah Kana khua i ṭhitumnak puai ah rian ke khuaruahhar a rak tuahnak te hna, biakinn thenhnak kong te hna, Nikodemu he bia an rak i ruahnak te hna, Johan he vei ah Johan tette khannak hei ti bantuk tete Samaria minu he an rak i tonnak le nawlngeitu fapa damnak a rak peknak hei ti bantuk pawl kha tampi a langhter. Le kan chim bantukin thawngṭha pathum ahcun bianabia khan a rak cawnpiak hna i Galilee hrawngah umkal pah in a rak cawnpiak hna i vei kha bianabia kha rak hman lengmang cawnpiaknak khan. Sihmanhsehlaw Johan chung tu ahcun amah taktak kha mikhamtu a si i a zawmi hna zong kha damnak a pek hna i thil khuaruahhar zong kha tampi a tuahnak deuh kha a van langhtermi a si i hi a muru in kan zoh tik si ahcun phun nga deuh in tom nga deuh in funmi Johan thawngṭha hi a si i a chung tu ah khan rian a ṭuannak a cawlcanghnak zawn tete kha tampi caan kan neih tawk ah khan pakhatnak nih zeiset dah a chim i a chungah zeidah a um ti bantuk tete kha kan van chim te lai. Le tutan cawnpiaknak ah hin Breven timi pa nih thawngṭha commentary a rak ṭialmi le Moody commentary le Henry Matthew i commentary kha tam deuh in ka van fuak khawm deuhmi a si i vei ah cu deuh zong cu kan van hrawm deuh te lai i tlawmpal te cu zawn kha zawn kan timi a um hmanh ah commentary ka hmanmi kha cu pathum hrawng deuh cu ka van hmanmi a si timi te kha kan chim khawh tawk siseh law Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacam hna seh. Van le vawlei a ser i a kan dawtu kannih kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Tuchun chun nitlak kan ṭuan kan hawl cionak ah na kan umpi i tuzan caan zongah na biakinn thiang ah na kan phakter caah kan na lawm. Bawipa, na kan na kan pekmi thluachuah chungin thawhlawm kan rak put ṭhan cang. Bawipa nangmah nih na ram kauhnak caah thlua rak kan chuahpiak ko tiin Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Pathian. Ka pumsa le ka ṭhawnnak vialte amah cu thangṭhat in hla ka sa ve lai. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Bawipa min thiang cu thangṭhat in um seh. Muihnak chung i a ka kan khamh cang. Ka thangṭhat zungzal lai. Hallelujah, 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 amen. Lawmh lio caan le harnak caan zongah ka sinah a um zungzal. A hmai a kal a ka huhphenh ko. Aw ka Bawipa cu chantlak Pathian a si. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Bawipa min thiang cu thangṭhat in um seh. Muilak chung i a kan khamh cang. Ka thangṭhat zungzal lai. Hallelujah, hallelujah. sunparnak co ko seh. Kan zapi dirbuin cathiang rel ti hna usih. Tuzaan kan rel dingmi cu Salm number 66 a hme 15 in 20 tiang kha si lai. A dih in Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Tu kha ka rak put hna i rimthaw kha aa zel lai i cawtum le meheh kha raithawinak ah kan pekchanh hna lai. Pathian a upatmi vialte hna, ra u law ra ngai tuah u. Pathian nih ka ca i a tuahmi kha kan chimh hna lai. Pathian cu bawmhnak duh ah ka rak auh. Amah cu hla in ka rak thangṭhat. Ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak cu a rak ka ngaihpiak hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a ka theihpiak i ka thlacamnak cu a ka ngaihpiak. Pathian nih ka thlacamnak kha a ka hlawtpiak lo i a fekmi a dawtnak kha ka sinin ṭhial loin a um caah amah cu ka thangṭhat. Thlacam hna sih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zapi thlacamnak in kan caan kan van peh hna lai i tuzan lei caan ah hmunkhat te ah thla kan van cam dingmi cu thil pathum te si lai. Pakhatnak ah cun January thla le February thla chung kar kan hlannak ah kan Khrihfabu Bawipa nih lam a kan hruai i kan tlam a tling. Pathian nih khuaruahhar vansannak chungin a kan khamh i cucaah cun Pathian sinah lawmhnak bia pakhatnak ah kan chim hna lai. Pahnihnak ah tu thla March thla chung hi crusade kan ministry youth siseh cun high school siseh cun MSM hi kan crusade pathum nei ding an si le tuthla chung ah nei ding an si tikah hin mino an si zongah cun high school kai liomi an si zongah cun middle school an si zongah an ca khin thla kan cam lai i Ka mino pawl hi atu a kai dingmi min ai pemi ah minung za leng an si timi kha kan van theih i hi chungah hin group pahnih in an ṭhen. Pakhatnak hi khamh ai fiang cangmi spiritual discipline timi lei hoih in a kai dingmi le cun pakhat hi khamh ai fiang rih lomi ti kha si i khamh ai fiang lo khamh ai fiang rih lomi chungin a kai dingmi hi minung pahra hrawng an si. Le anmah ca zong cun thla van cam hna usih law atu bantukin kan mino hna nih khamh kai fiang rih lo khamh fian ka hau tiin i salvation lei hoih in crusade kai dingah a min hna an i pekmi hi kan fale hna an rak si si ah khan cun nu le pa kha kan lawmh khun ngaingai dingmi khi si le zeirung a ti si si ah cun Atu ah kanmah Khrihfabu chungin nulepa lila zong atu ah khamh ai fiang taktak lomi kan um ko lai fiang ko. Natin kan ning a zak cang la kan i chim ngam ti lo. Kan i thuh. Le mah kha a ṭha ngaimi te lo natein a ṭha lomi si i ka zong kha kong kha chim ahcun Satan hlennak pakhat ṭhiamṭhiam a rak si i khamh kan i fian lomi kan i thuh tu kha cu kan thih tikah khuidah kan kal lai timi kha cu a va fiang tukmi kha si ko le. Cucaah cun hmun dang ka dang ah kan ning a zah zongah kan khamhnak kong ah hin cun kan ning a zah lo bak hau. Kai fian lo sile kai fiang lo thla rak ka cam piak u ti kha thlacam kan cah ding bak si. Zeirong ti si ahcun Pathian lila nih hin kanmah nak hmanh in khamh i fiang hna seh timi kha a kan duh piak tu amah Pathian lila kha si sanatin kanmah tu nih a si khawh chungin thuh kha kan thuh tikah kan Khrihfabu chung zong atu nu le pa hi a ho set dah kham ai fiang lo ti cu min char cun kan chim kho lo na tein an um ti cu a fiang ko. Le kanmah Khrihfabu lawng si lai lo, adang Khrihfabu zong ah kham tu kha a um an tampi an um lai ti cu a fiang. Le kan mino hna atu bantukin mino kan timi cu high school dih cangmi khawle kai cuahmah liomi a cheu cu rian zong a ṭuan cangmi zong kan si kho men mu. Le kha bantuk hna anmah lungtho tein khamhnak kong he pehtlai in crusade kai ding ah min an pekmi hna hi lunglawmh awk ngaingai si i cucu an min cu kan thei lo na tein minung pahra hrawng an si. An ca zong thla kan campiak hna lai. Cucun high school kan nau le zong crusade kan ṭhiamṭhiam ding an si. Cucun MSM zong crusade kha ṭhiamṭhiam ding an si i aho paoh nih kan fale hi an no lio tein Pathian dawtnak thei hna seh timi kha kan duhpiak dihmi hna kha an si. Le nu le pa hrimhrim zong nih kan fale pawl an no lio tein an khamhnak ca dingah thla campiakmi le thla campiak lomi kha cu atu ah kanmah Khrihfabu lila zong ah khan bit hmuh tong in hmuh khawh le theih khawh kha si ko. Kan fale pawl an no lio tein Pathian dawtnak an theih ahcun innchungkhar ah zeitluk in dah a nuamh le nu le pa zong rian a kan bawmh le a nuamh ti kha nu le pa nih cun a cheu nih cun kan teh cuahmah mi kha si i a cheu cu fale ca zong ah thlacam piak zong kan thei ti hna lo le a donghnak kan zeidah a chuak ti si ah khan cun Pathian nih a kan pekmi fanu fapa thluachuah rosung lila ruangah a lungre theimi zan ai it kho ti lomi ai hngilh kho ti lomi rianṭuannak zongah a lungre theimi zong nu le pa zong kha tampi atu hin kan um cuahmah le cun kan fale pawl an no lio tein Pathian dawtnak an theih khawh dingmi kha a biapi tuk i atu zongah tu thla chung an si lai caah mino an si zongah high school an si zongah cucun MSM an si zongah kan fale pawl crusade kai dingmi min cazin ah kan fale an i tal si si ah khan cun nu le pa hrimhrim nih thlacamnak in thlaici kan rak tuhpiak thlacamnak hrimhrim in lam kan rak sialpiak ding hna zong kha amaru taktak kha a si. Le a cheu cu crusade an kai te lai i khamh na fiang te lai tiah kan ruah tawn na tiin kha zong cu ruahnak ṭha si ve ko na tiin a tam u cu nu le pa nih thlacam piak kha kan daithlang hna le crusade kai le khamh ai fiang te lai tiah kan ruah na tiin a cheu cu kan fale pawl kum nga kum sarih hrawng crusade an kai cang na tiang tu tiang khamh an fiang lo kha kha zi hmanh zero hmanh si lo. Nu le pa lila nih kan fale ca hrimhrim ah khan thlacam piak kan duh lo ca khin si le nu le pa nih thlacam piak duhmi fale pawl cu tuan do zong in Pathian dawtnak kha an thei ko lai. Ati nu le pa thlacam ve lomi kha cu Pathian dawtnak kha hmailei ahcun an thei te ko mi lai na tein tuan ah an thei lai lo. Tuan an theih lo chung paoh cu nu le pa lila kha innchungkhar ah fale ruangah khan khi kan lungre thei lai, kan ngaihchia lai, buaibainak an chuahter lai. Cu cu cun kan fale kemh kai dingmi vialte hna an um si sia khan cun nu le pa hrimhrim nih thlacam piak hna si timi kha van in sawm hna ka duh. Cun pathumnak ah mai thla hi damte kan um ahcun bupi crusade kan nei ṭhiamṭhiam lai le hi crusade ah hin phun hnih in kan tuah lai i mino le upa tin um lai i mino mino lei kha CLC a si lai i ka hin sia sai lo nih mino pawl kha tuah hna lai. Cucun upa pawl kha hika hmun ah sia Enok pa te nih a kan tuah te lai. Le hi zong ah hin cu hlan chung vialte kum nga kum ruk kar kan hlannak ah bupi crusade kan tuah kan ti ah hin nithum zan pumhmi a rak chuakmi hrawng kha kan rak chuak peng le pumhnak hi a pha theng pawl kha an chuak bal lo. Cucaah cun kanmah kan u kan nau kan hawikom hna hi bantuk crusade ah tutan hrimhrim ah an chuahnak hnga ma kha ka pumpak cung thla piak hna usih law. Zeirung ti si ahcun Cathiang chung ṭha tein kan hmuhmi cu khamh co caan cu tu ni hi si atu caan hi si tiah Cathiang chung kan hmuh bantukin Satan hlennak pakhat ah ai telmi cu Jesuh Khrih khamhnak kha conak ca dingah caan tampi na nei ko ti kha Satan nih a kan hlennak pakhat ah tactic pakhat ah a hmanmi kha si le cucu zapi zaran nih an, an, an i zumh tikah hmaizarh ah hmaikum ah hmaithla ah ti khan kanmah le kanmah kan thleng peng le cuacun nu le pa lila zong hi atu tiang khamh kan co lonak kha a si le tutan hrimhrim ah a rak kai bal lomi Pathian dawtnak thei lomi kan hawile hna cucun a hlei in upa an si si ah khan cun tutan crusade ah hin an rak kai i Pathian dawtnak an thei ve i CEBC Khrihfabu ah lawng ah min ṭialmi si loin zungzal nunnak cauk chungah min ṭialmi an sinak hnga te kha pathum te kha kan serem ding cio in kan zapi te kan zapi te van dir hna si lo kha pathum te kha kan zapi te thla kan cam hna lai mu. Hallelujah dawtnak zaangfahnak khatmi ka pa a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Sunpar lingennak vialte zungzal in zungzal tiang ka pa nangmah ta si ko seh. Tuzan zong ka pa nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi ka pa na kan pekmi kan hmuh tik zong ah na sinah ka pa lawmhnak bia kan chim. Na bia chungah kan hmuhmi cu a ka biatu hna nih cun thlarau le biatak in an ka biak awk si tiah ka pa na bia chungah kan hmuh bantukin tuzan caan ah hin ka pa a phung men sawhsawh in heka hmun ah a rami si loin thinlung nunnak ruahnak nunnak dihlak vialte ka pa tim in hika hmun ah hin ka pa a rami kan si i Nangmah biak tikah hin ka Pa thinlung tal loin ka Pa biak awk a ṭhat lo zia. Timhlamhnak tal loin ka Pa nangmah biak awk a ṭhat lo zia hi. Tuzan caan zong ah nangmah nih kan cawnpiak law ka Pa nangmah nih kan theihter law. Nangmah thangṭhatnak ca dingah thinlung zong timhlamh a hau i ruahnak zong timhlamh a hau i nunnak zong timhlamh a hau ti hi nangmah nih kan pemhter law. Hika hmun ah hin ka Pa ni thum zan pumh ruangah hika hmun ah hin ka Pa o a ra sawsawh menmen mi si loin ka Pa ni thum zan o ka Pa fale Bible study ka Pa thlah pah in ka Pa o a ra sawsawh men mi si loin tu zan nangmah biaknak ca dingah hin ka Pa a tak in thinlung tim in a rami kan si i thlarau lei hrimhrim ah ka Pa miaknak hlawknak ṭhannak a kan petu ka Pa sinak hnga Tu zan caan zongah na sinah ka Pa thla kan cam. CABC Khrihfabu a kan dawtu cu ka Pa nangmah na si. Ka Pa January thla in ka Pa February thla tiang ka Pa kar kan hlannak ah nangmah nih ka Pa lam na kan hruai i tlamtlinnak ka Pa na kan pek. Ningzah mualphonak chung vialte in ka Pa nangmah nih na kan khamh i cuticun lenglei ral in siseh ka Pa chunglei ral in a phunphun in ka Pa a lamkip in ka Pa na kan khamhmi kan hmuh tik zongah na sinah ka Pa lawmhnak bia kan chim in min kan in thangṭhat. Ka Pa he CEBC Khrihfabu hi nikhat te ka Pa na hnulei ka Pa kan chi law o ka Pa thlarau lei kar hlannak ah ka Pa hnulei a tolh dingmi lawngte kan si. A rocar dingmi lawngte ka Pa kan si nain o ka Pa na hnulei na kan chi lo i cuticun ka Pa ka CEBC Khrihfabu cungah ka Pa nitin tein ka Pa o zumh awk tlak hlah hmanh usih law ka Pa na mithmai na tlantermi cungah na sinah ka Pa lawmhnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Ka Pa zumh awk na tlak tluk in ka Pa kannih cu ka Pa zumh awk kan tlak lo nain na zumh awk tlaknak hi ka Pa a lianngan tuk caah ka Pa atu ni tiang CEBC Khrihfabu ka Pa mualpho in ka Pa kan um lonak hi a si. Ka Pa nangmah nih lam kan hruai rih ka Pa kar kan hlanpi rih. Tukum chung zong ka Pa i lenglei ral in siseh chunglei ral in siseh khuaruahhar vansannak chung le ningzah mualphonak chung vial zong ka Pa kan khomh rih ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Ka Pa tu thla chung zong ka Pa kan mino hna si hna seh ka Pa high school zong siseh ka Pa MSM zong siseh ka Pa crusade le ka Pa camp zong ka Pa nei ding an si. Hi ka Pa crusade le ka Pa camp ah hin Fapa Jesuh Khrih hmangin na kan tuahpiakmi khamhnak Thiang Thlarau rianṭuannak hmangin ka Pa a co rih lomi vialte hna nih ka Pa tutan crusade hrimhrim ah hin Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa ah Thiang Thlarau rianṭuannak hmangin ka Pa an tinco i cuticun ka Pa an no lio tein ka Pa khamh an fian i ka Pa khamhnak hi an co i a tang rihmi an nunnak caan vialte ka Pa o Fapa Jesuh Khrih sunparnak ca dingah ka Pa an nung khomi an si khawh nakhnga kan nau le kan fale vialte hna ca zongah na sinah ka Pa thla kan cam. Ka Pa nangmah nih a rem a ṭha na ti ahcun hmai thla zong ka Pa Asia sai lo le ka Pa sia Enok pa te hmang in bupi crusade zong ka Pa nei ṭhan ding kan si. O ka Pa a luan ciami caan chung vialte ka Pa bupi crusade kan tuahnak ah ka Pa a rak kaimi vialte hna hi ka Pa khamh ai fiang ciami lawngte an si. Nangmah thangṭhatnak ah ka Pa a lut a chuak cangmi lawngte ka Pa an si. Sihmanhsehlaw ka Pa tutan crusade hrimhrim ah hin Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa ah Thiang Thlarau rianṭuannak in a co rih lomi vialte hna tutan crusade ah hin ka Pa kai duhnak thinlung an neihnak kha an nunnak ah rian rak ṭuan law khamh co caan cu tu ni hi a si atu caan hi a si ti hi an nunnak ah a tak in an theih i cuticun thaizing ah hmaithla ah hmaikum ah cun a tlai tuk lai ti hi an nunnak ah nangmah nih rak pemhter hna law tutan crusade hrimhrim ah kai duhnak thinlung zong an nei i keimah ca bak ah a si timi lungput te he ka pa an rak kai i cuticun an theihmi Jesuh Khrih thawngṭha hmang in ka pa khamh an fian i CEBC Khrihfabu ka pa cauk chungah min ṭialmi lawng si loin zungzal nunnak cauk chungah khin min ṭialmi an si i cuticun ka pa i zungzal nunnak an co nakhnga i CEBC Khrihfabu chung i khamh ai fiang rih lomi nulepa unau dihlak hna ca zongah hin na sinah thla kan cam i tutan crusade hrimhrim hi ka pa anmah caah a si nakhnga nangmah nih ka pa kan sersiam piak ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Kan thlacamnak vialte Fapa Jesuh Khrih sunparnak ca dingah na kan theihpiak cang ca zongah na sinah lawmhnak chim buin Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzaan ai khommi vialte nan cung zongah Bawipa ai lawm, minung zong kan i lawm. Ruah lo pi van kik ṭhan le he zeitindah kan um dih ko hna hi puan lawng kan vanh ko hna hi i in ko ne hna seh ti lai si. Tuzaan kai thimmi Baibal kan rel colh ko lai. Nan rel tuk cangmi, baihat cangmi bak a si. Nunpi lawnglawng ba cangmi. Matthai dal ruk cang hlei kua 20 21 tiang a si lai. Rungrul le carik nih an ei khawh i mifir nih an boh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le carik nih an ei khawh lonak le mifir nih an boh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw umnak ah nan lung zong um ve lai. Cathiang cu a petu kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. Khoika dah na chaw na khon, khoika dah kan chaw kan kalter ti hi tuzan lei caan ah ruat ding kan sawm hna. Thla ka cam ta lai. Bawipa, na fapa na thawngṭha minung chim dingah ka dir ṭhan ve cang. Bawipa kan Pathian, minung hmur lawng, minung ka lawng na rinh sual ahcun a lak a si ko lai caah keimah hmur laka lawng rinh hrimhrim loin nangmah van phuang ṭhan law kan chimmi bia nih hin fiannak hngalhnak pemhnak an ngeih khawh nakhnga ding caah le kan Pathian cu lawng hmanh si rih loin i nunpi khawhnak, a tuan tuah khawhnak, tuahsernak in kan zumhnak an langh khawh nakhnga ding ca zongah nang nih thlawh kan chuahpiak hram ko. Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Se nazi cheu caan ka van nei le zei comment ka chim khawh tawk te ka van chim ko lai. Zei comment si ah Tuzaan hi kan senior caan a si nain a van man deuh leuh caah a van ka hoih le keimah zong tampi kai lawm ko. Na khual tlawn tlun he zong ai tong le zei comment siah van ka chawng ko law tiah ti le a tha ko kai lawm ko tiah ka ti ve le tuzaan lei hi senior senior cung zong kai lawm ti ka chim ka duhmi cu si. Rianṭuantu tete khual kan tlawn tikah hin kan hlawk biknak cu Khrihfabu nih thla na kan campiakmi bak hi si. Khrihfabu nih thlacamnak paoh ah kan min chim tein thla na kan campiak. Cun pumpak hrimhrim nih khualtlawn kai thawh in tlun tiang bak thla hrim hin a ka campiakmi hi nan tampi. Cucu a hlawk tuknak khi si. Nan cungah kan lawm hringhran. Thla nan cam tikah nan cammi Pathian nih a theih i Pathian nih a theih ve tikah nan campiakmi hna kan um kan kalnak ah amah Pathian ṭhawnnak ai lang i cu Pathian nih kan hmai in kalkanh hnu in kan dirkamh sir le sir in kan dirkamh ruangah himbawm tein le kan kalchanmi zong a siamtlinnak an kan hrawmhmi hi a theipar hi kanmah lila kan si caah hin a theipar na hmuhmi keimah lila nih nan cung lawmhnak chim lo hi a si kho lo ka ruah caah hin vei ah kai lawm hringhran. Pathian cungah kai lawm. Khrihfabu nan cung hrimhrim ah kai lawm tuk ti kha lawmhnak bia cucu chim ta ka duhmi cu si. Tutan kan khualtawnnak cu pumpak khualtawnnak si lo. Khrihfabu kan zate nih kan ṭuanmi missionary pawl kan va veh hna. Pathian nih kan zaangfah, nan chaw nan va, nan chuah nan chuahmi ruangah nan chuahmi thawngin pe padung te hna ah inn biakinn kan sak, Nepiro ah biakinn kan cawk, cucun Mungzua zong ah biakinn hmun kan cawk i sazapa kha inn kan sak piak. Capawl te zong cu zei comment siah sa sok ṭha tein tuah ding kha timhtuahnak kan nei i cu sa sok va tuah pah he missionary va zoh pah hrim he khan kan thawhmi si le Khrihfabu aiawh in a kalmi kan si. Nan hngalh bantukin Kawlram buaibainak kong cu nan hngalh tuk cangmi si. Ṭihnun zia nan hngalh dihmi si. Tutan kan kalnak hi Kawlram chung zongah ṭih a nung cemmi ai tel. Hi media pawl le vei pawl nih kan van phawt lengmang ko le khettit media khin nan zoh la bang ahcun khuaruah hlah ke mu. Khika i kan hmuh lengmangmi Sakain ṭan khi a zual cemmi si. An a kap peng, zeitik poah an a kap peng. Chun zong ah, zan zong ah, zanṭim zong ah an a kahnak ram bak si. Le cuka bak ah cu kan va kalnak cu si ve hoi. Le takan si le kan kal lai kai ngeih lo ngai. Staff sin zong ah tan khual tawn caah kan ngeih bak lo hi tak ka ti hna. Ngeih ding cu um lo caw. Hngal ko na pah thi bak ka si ko te khan maw ngeih ding um lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih kan herh ve mi si ko caah khan thlacamnak te he kan i tim ve. Kal lai ah khan medical check up kai tuahnak ah sizung ah zan hnih lo diam ka riak ve hoi le ma ta khan download pa um phai ko um fawn hoi. Doctor ka kai pa khan kan i tim le kai pa ka lungdong ka van dam ti lo kham kha ka let ko la lo maw a ka ti. A kan let la lo, kan let la lo, kan let hrimhrim la lo, Bawipa pe um ko cu kan let bak la lo tiah ka ti le lampi hna na hnok lai a ka ti. Kai pa nih khan let kha duh deuh ve cang mah zong nih khan na zaw lan lampi ah khin mual kan pho la ti bak a phang ve le ka duh ve lo keimah nih khan a Bawipa um ko cu ta kan cam ko la ti le ta kan lungawi par sau te khan kan kan tim than le ta khan kan vai thawh, kan vai thawh le simu khat zong ei lo ei lo ta kan vai thawh top ko le Kawlram kan pha le a lin ka kik tuk hi aw. Kawlram kan pha le hong lum, Malaysia kan pha hong lum ciammam le ka khuh ka timi kha pakhat ka va khuh ti lo mah khin pakhat tak zong ka va khuh ti lo. Rengkun zong ah doctor sinah ka vai piah te la ka ti le caan zong um fawn hoi lo. Cu ka khuh ti lo ruang ka piah awk zong um fawn hoi ti lo le takhan piah lo khong kir ṭhan hoi le kan hong kan dam te ka um ko le kan hong zuang le Seattle hi ka kan mah ram mu Seattle kan va phak kan kik tuk ṭhan ko ka van khuh pah ṭhan hoi le kan khual ton chung vialte tu kha khuh lo ten simu zong mu khan ei lo ten tete khan a Bawipa nih lam kan hruai le kan va tluang. Pathian lamhruainak thawng tein Naypyidaw zong kan va kal kho. Min Aung Hlan te chiarsak bak kan va pha hi aw. Min Aung Hlan umnak an chiarsak bak kan va pha hi. Lian Liam pa Dr. Hmuh Thang te nih kan ro kan kawh le an innnak kan va leng hna le Lian Liam pa te umnak le Min Aung Hlan te umnak ai khat tak se aw. An inn pawng te kan va kal ti zong ka thawng kan that hna mu. Te khan kan va him kan bawm. Cucun Naypyidaw khawh khan Mandalay, Mongzua, Memil cu kan kan va kal hna le cuka zong cu olnak kan van chim lai sa tuk lai ca khan mum nan fian khawhnak ca dingah Sakain le Mongzua kan ko kha ai neih te ko kha mu. Mah kha Sakain le Mongzua kar bak ah khan ralkap keih hi keih 20 le keih riat bak um. Ma cu cu phiat bak sa ko duh zong duh lo zong ah hrialnak um lo cu ma ta khan kal si a si. Sakain kan phak bak khan hotel ah rawl kan ei cu mu, rawl kan ei le hotel neitu nih kha nan motor ka kha thlalang ong ka kha ong dih cang u, hika ri Mungzaw tiang thlalang kan on lo ahcun ralkap nih na kah hna la, ralkap nih thlalang kan ong dih u ti sele nan hngalh lo sal ong dih u kan ti le thlalang kat khi on dih se, zeitluk thli nih kan chem zong ah on dih se, ralkap nih duh lo ma ta khan on lo si si le ralkap nih kah colh kha se. Takhan um an strict tuk ve cang cu mu le takhan kei cu kei 20 le kei riat cu kan pal thok ma ko hna le thla kan cam ve ning khuaruah rak si. Kan thli te hin kan lungchung te hin Bawipa na ṭhawnnak na hmual lang ko hi tiah vei ah khan staff zong ka chim cu myo da kung ah khan thong chim an ka thiah le zarh pani ah an ka thiah cu aw vei kha Luka thawngṭha ngan pahra zaw ni mu Jesuh nih 72 a thlah hna lai ah khan nannih cu cenghlak ah tufa cenghlak tufa hna bantuk kan thlah hna timi te kha dakung ah thawngchim ka thial le cei te ka chim chaw cucu sakan bak kan phak bak i ralkap ke kan phak lai ah ka thinlung a duk chuak ko cu thi deng thong tha kai chim kai chim kai chim le kanmah cu cenghlak ka tu thlah bantuk kan si ve cang chaw le a chim lo man a chim ne la ti kha chuak ko cang cu a tak bak in kan van lut le cenghlak ah cun mu tak in kan lut ko cu thawngtha ka chim kha a ka theihter dih. E Bawipa na bia ning te kan lut ve le na kan ven ve ko la cu ti kha thla kan cam ve ko la mum takhan a kan zaangfah an zaangfah le kan motor mong sapa atu i kanmah CEBC director kan hman pa Depi mi nih hin motor kan mong CEBC nih motor kan cawk piak mi te khan kan hman le kei paw kan dir ama kha tum le kan ni ce Khrihfa phungki kan si ta ralkap pa kha ti pek ve hna Khrihfa phungki kan si de ti ba kan zoh ko he ni tan bu na kan pek thul hna cho Ralkap ko kan thai tong thul cu ṭih nun ve ning hi. Oh, takhan khua kan sa hna. Le Khrihfa phungki kan si an ti khan Pathian nih man thinlung chung rian a ṭuan kan ti ko la cu. Kanmah zong kha khoi nan ka chuh ti zong um lo. Cun nan ID chuh ti zong kha um lo. Ma tete khan Khrihfa phungki kan si ti kan ti kan hei lan thiam le kei kip ah hin khoi ne nan phungki Khrihfa pastor nan sinak le hmat chuah ne u ti khi kan hal hna seh law passport chuah hau cang caw ramdang passport van chuah tikah cun hrawng hrang minung cu ralkap kan fim ti hna lah kaw passport zong hngal lomi zeihmanh tuaktal ti lomi cu lo te kan so le piah tana he a tong peng ding an duh le thong thlak khawh ding duh le thah khawh ding cu dirhmun lawng te ah kan va phan cu chim ah a nuam ngai ho kal tak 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 tuk ho chim a nuam ngai cang hi cu kan va ton hna le kir he kal he kei cu ton dih si e kha kan luat cang kan ti kan kal memiu le kan kal zong um ve thiam na memiu kha cu ni char ral tuk lo ti khan kan hna va ngam deuh cu chin chap ba kei kar le kei kar ah cun kanmah PDF pawl kha meithal bak an bei ve le motor hi ka kal lei mi ah khin an dir ka le hong mi ca tin dir ve le mu minung 50 na na tlar cu nan sian tok tangka kan peu ti bak ka se ma ta kan sian tok po ka tangka kha pe peng ve rakap kei kal kei kar bak kan do ni yan lak ve ko cu PDF pawl cu mu na meithal na bei ve ma ta kan sian tok po pek se ralkap he nan ton bak le tik cam po ah chun zong ka za zong ka te bak khan khi tangka hna ve lo cun ei awk an nei ve lo le kan ṭih ti zong um lo kan ngap ti zong um ve lo ma ta khan tangka cu ta khan hal ve hna ko kha pawl zong vai ton thluahmah khi si le ma ta khan kan va kal i khati atak i kan vai pe lio rang khan cun catluk kin ṭih awk khi kan hngal lem lo kan thinlung na thlah kan vai cam ko le mu ṭih awk kan van hngal tuk lem lo khan kan van kal le kan missionary pawl kan van ton hna ai mi te sa zong kan van tuah kan van vei inn kong he peta zong kan van vei hna le kan van lim le kan hong tlung le rengkun kan hong pha ṭhan rengkun khi cu kanmah khua phak tu kan ruah cang caw khi ka chin ah khin cum mu rengkun kan phak hin kan lamthluan kha kan van tuak ṭhan le mungzua kan kal ralkap pawl ke kan van dir hong ra le me mi kan kal khin kan ton kha ka van tuak ka van tuak ka van tuak ṭhan le aze kal ding rak sa lo te te ka thinlung a chuak kal ding rak sa lo te ti khi a ven ka fianter ngai le mu se zei comment se khavial khan sa ko se thla nan camnak alak bak sala ral lak kan pe bak ko cho Rengkun i ummi Laimi an khuaruahhar ning cu ka kan kalmi kha hruh zong an kan rel an khuaruah zong har amah Rengkun kan Laimi ummi bak khi tu Naypyidaw in kal ngam lo cu Naypyidaw hrimhrim an kal ngam lo herh tuk ngan to dah ti lo kan cun herh tuk hmanh ah ralkap bawi pakhat an chawnh cia hna le ralkap bawi nih kei an hngah hna lo kan cun an kal ngam bak lo caw kan nih cu mu cu kan thawh zau le Naypyidaw za vui hnih kal bak kan kal cu kal lei he kir lei he kan kan va kal le cucu Pathian nih a zeizong vialte khi Khrihfabu le pumpak nih thla na kan campiaknak hi Pathian nih a theih ve bak le a rian he ai pehtlaimi si fawn zongah sala tin ka ruah fawn zeihmanh cu chungah tong lo tein ralkap nih ṭumter zong um lo vei zong um lo khan te khan vei ah a siam tin ah kan hrawmh ciamam le vei ah daihnak he hnangamnak he Bawipa nih a kan hrawmhmi hi nanmah thawng si thlancamnak thawng si ti kha Laikhal kan tlawnnak nih vei ah tette kan van khan khawhmi te hi si. Cucu ralkap cung lawng samo salah e motor kan mawngh zong ah khin motor mawngh hi sikan um ve lo. Delhi tlung nih nan hngalh ko kha. Delhi i kanmah Laimi zakuat i sikan neih lo motor mawngh kha khata bantuk ve ṭhiamṭhiam kha si ko. Khualak zong ah si ahhin duh le phei zong kal, duh le tung zong kal, ma ta kha mi phun na han pah mi ko chaw aw ta khan kal kha si ve ko le a motor zong ṭihnung ṭhiamṭhiam. Cun vanlawng caan saupi kan cit fawn, vanlawng zong ṭihnung ve ṭhiamṭhiam hoi ko. Kha lengmang si le hika kan thawk ke kan phelh bak khan cun ṭihnung lawng te khan kan umkalnak si ko caah kha chung vialte in him tein kan hmuh khawhmi hi Pathian thawng si, thlacamnak thawng si ti kha langhter kan duhmi cu si. Tuchun ah kan member pakhat nih a van ka chawnh le nu nih khan a van ka chawnh caw na tlung le kai lawm tuk a ti zia tha ka ti le tlung lo ding pe kan ruah cang a ti khi thawng an thanh te sual la le e kha ralkap kut ah an pha ti bantuk khi Khrihfa nih thawng an thanh la ti hi ka hngak ti cu takan rak ruah ve mah zong nih khan le na tlung le kai lawm tak kai lawm tak ti khan ei ka chawnh ve le mu kha cio kha nan se ko la tin ka ruah le mu ei comment sia na kan dawtnak he kan philh lo than kan campiaknak kan philh lo thlacam piaknak thawng le Pathian thawng tein hika hmun tha te kan phak khawh lawng si loin kan khual tlawnnak herh le pang zong kha siam tling tein kan va tuah khawh dih ti zong kha chim ka duhmi cu si. Khi kan missionary te zong hi Pathian nih kan zaangfah. Mandalay ummi pastor pahnih nih kan chimhmi cu CEBC hi Pathian nih hin vei a hlei in an dawt deuh ko hna ti kan ruah an ti. Zei ah ka ti hna le missionary pawl hi Mandalay hrawng Mungzaw hrawng Sakan hrawng tam tuk an um cang caw. Cun cucu pastor kan tonmi hna cu Mandalay hin kum 50 hna um cang ve mi an si. A hngal tuk cangmi pawl kan si. Le cun kan timi cu a lei an dawt khun hna ti kan ruahmi cu an ti. Na missionary nan zate pawl hi an fel tuk an ti. An fel tuk an ti. Cucun kum khat hlan hna Bawipa nih thlarau tlau hna 30 hna thum nga hna a pek hna caw kharim an kharu har tuk. Atu i Mandalay kum 50 ummi pastor pa hna cu Kawl pawl hi 80 dong pumpi peng hna cu tu tiang mu a member 80 dong an si ko cu. A mei nan nih nan sate hi keimah sin rak ra lengmang mi an si kan tong lengmang le tete hin ka pa ka pa ku ku in kan ti le thong la pa an ka hal le khi thlarau tlau i van tuak an ka tei tuk kum khat kum hnih te ko tu hi minung 30 40 50 an pumpi khawh mi hna hi kharuahar bak si. CEBC bawipa nih hlein dawt ko hna hi ti zong an hei ti le mu khat khan mi zong nih an khi an cawlcanghnak an zoh tikah khan kan sate zong an lungtling ngaingai an fel. Pathian nih dirkamh hna, Pathian nih a hman hna timi khi mi hmuh hrim ah an chim tik zong khan kan vai lawm ngai le kan vai lungsing ngai le hika ah mission rian kan tuannak te zongah nan thawhnak te zongah thachia lo tein Bawipa nih hi nan phaisa te kan phaisa te kan thawh i khika i kan riantuannak te khi thlaw tampi kan chuah ko hi ti zong khi mi hmuh kut tong in kan hmuh mi hna kan si. Kum 15 tuan mi hna zong hi ti u minung pakua lawng hna pumhpi hna tampi um cu. Cun kum 18 hna um cang mi hna hin pali lawng thlarau tla hna tlai mi um atu ah hin mu kan vakalnak ah hin mu. Sihmanhsehlaw kan nih Khrihfabu nih kan riantuannak te ah cun kum khat kum hnih te ah thlarau tlau 90 atu mungzua te hna khi vein tling cang cu 75 tling cang cu. Mandalay hna hi kum khat tling rih lo cu ahcun 37 pumpi hna cu mu memi zong 37 bak an si le ka tete khan thawng kan chuah ko. Zeitik hmanh ah khi nan lungdong hlah u, thawng chin lengmang in rian tuan tu hi zuam hna selaw ti kha cu chim ka duhmi cu si. Van theih ding ah ka duh ṭhan mi pakhat te cu Memeu ah kan kal le chuncawn rak kan chumh piak kan missionary sate nih khan mu an inn hlan mi kan man um le inn chung luh awk a ṭha lo, a chiat tuk ning a chiat tuk ning ah hin kharuar bak ka si. Anmah dong paku an si, ngakṭah pathum rak cawm ve cu anmah ti bak nih zumhnak in le khualtlung ka pahnih an ni hlei khat an si cu. Inn chung ah ka lut le khiang thong an thlak le anmah sapa le an nu ihnak ah khan khiang thong an thlak le a kam bak a tin i i hnawh cio sa ko hi ihnak kha lei ka um ti hlah ko mu. Anmah khiang thong kam bak ah khan dan zong ti lo cu tikin khi a phei len a tung tikin i cio bak khi sa ko. Ihnak zong an nei lo ti tluk bak khi si. An bel khang zo le khin ngaihchia ti zaangfak te an um. An nu cu Pathian duh ngang hoi tung le pat zai ten angki hna chia te ai ei cho, angki chia te ai ei zo an zaangfak khuaruah tam te bak khe an um le rawl hna in chung ei ok tha lo lam ching ani dek in leng bak ah cu buai hi ngo te ban choi le he ma cu cun anmah te hman ar an rak cawk le ar an chumh le ar kha pum bak in kan i hi dawtnak kan hman mi sin ti lo mu an kan hut le nanmah tein va ei lo nan duhnak paoh kha i cheh u ei u kan ti cu khi khualtlung dawtnak nak hmannak kha a rak si ve cu mu. Tete khan kan bul tawl khi tho khi tam ngai cang hna ko chat thong kan ven piak pah tete khin kan um hna le ka zoh hna le cel bak ka cel lo a hi belo salam hi kan ti hna le tana kan kan va hmuh hna cu le kha hna kha inn zong kha inn ṭha deuh rak hlang kan ti hna le mu kan kawl ter hna le memiu inn man sang tuk ko cu inn te zong cu inn chia te kan nan ting thum le cheu ṭhiam sa ko cu ma ta khan san hna le cu hna dong zong cu kha inn ṭha deuh pi rak hlang ko zei kan ti hnga thla kan ti hna le an kawl colh le mu tu kha inn zong an van hmuh colh le mu tete khan kan mit nih kan hmuh hna tak tik ah khan hi. hika lei zong chim ding kan kan nei cu aw harsa lang khuan sa zo khuan sa le mu cabang hna cu vei ah an pa nak chimmi cu an nu ya pa ka pa tor se zo khua minung kho bak an se hong kir cang u da voi tam tuk an kan ca an ti na hi kan nu nih duh bak lo ti Pathian rian cu thil an kan tuan ding se tiah a ti ti le kan nun a duh lo ti caah bawmtu kha rak nei hna hlah ko kan mah hlan ah khan maw an pa nih che kuli ai tuan pah thawng tha chim pah takhan inn man piak hna kan nei tawn lo ti le thlacam chom mi kan um le takhan khua kan san ti cu mu har la fe den khuan rak sa le cu kan Khrihfabu cu kan van pehtlai cang hna le kha thanuam te nu si khawh chung in kan tang la he tiah kan va ti ve hna le an lawm ngai le te khan khuan sa le te khate te han zong kha an harsat dan te hna te kan va hmuh hna le zong cu zapi nih chin ah khan vei chim ta kha ka duh than mi cu si ko kha ka vial khan si ko sele te kan tlun pa Malaysia zong ah a ka pe kan nei than cu Malaysia nan hngal ko kha ding ei pawl umnak kha Malaysia CCF he khan partner si min kan tuan tikah khan mu kha zong kan van ve pah than hna keimah zong cawnpiaknak kan van lut ta Malaysia zong ah cun kan van lut ta kan van neih ta hna kha zong kha tha tein kan van hmuh ta hna an nih hi minung hleng ah lawng tlum ve le umnak ah hin hleinga khan rak um le an cawnpiak hna le thlali a tling khan an hleinga ning khan lawiter hna le hleinga an van chuah bak kan thaizing hleinga bak an khat than kha tuk khan Malaysia cu dik ei pawl ka tam tuk hna ka mu inn nih kha zat ti hna lo na zei kan ti nga tla cung dot thi CEBC nih kan hlam piak bak ko an ti le nai zong cu cung dot zong cu kam va zoh van rem tuk tak i takhan tuah than ding sele hei zong kan kan bawm ko u hi thi minung an tam tuk tung le zei khom si an ti la si ko cu ve kan tlung la le thla rak cam ko ne lo ta khei ti hna le mu Malaysia i kan riantuannak te zong kha Pathian thong tein siamtling ngai ko trip khat an chuak cang cu an chuakmi zong cu sapa nih a follow peng hna tikah khan pahnih tu an ding than ti le 13 tu hi cu tha tein rian an tuan le vei ningcang tein biakinn zong an pha peng le tete khan khuan sa ti le mu pahnih tu kan ding than ko e ti le result kan zoh tik zongah result tha kha a si ko ti kha ka kha kan hmuh khawh mi te si le thlacamnak tu in van tang cuahmah hna ti kha cu ka khualtonnak kong he pehtlai in van si ko selaw thawngtha kan van kal cang hna lai. Minute 15 caan kan nei. Khoika dah na chaw na khon lai timi hi nan theih zungzal mi kan theih zungzal mi cu sinain tuzan lei ah van nolh ṭhan ka duh. Theih lawng si loin tuah bak ning hi cucu kan herh ko rua tiin ka ruah cang ka ruah ruangah hin nolh ṭhan ka duhmi cu si. Chawkhon kan timi ahcun a tuahsernak lawng te kha hauh ko cang ruang khan hitin chim ta ka duh. Johan 3:16 chungah cuticun a ti Pathian nih vawlei kha a dawt hringhran caah fapa ngeihchun a kan pek ti kha mu. Pathian nih hin missionary timi rianṭuannak a rak thawkmi si. Fapa neihchun Jesuh fapa neihchun bak a rak thawkmi cu si. A fa Jesuh neihchun a kan pek. An kan pek ning hmanh pek sawh pek si loin khuarawt ah Calvary tlang ah thihnak fak bik tuar ding le ing ding bangin pekmi kan rak si. Cucaah rianṭuannak kan timi hi Pathian nih thawk cangmi a rak si. Nangmah keimah zong Jesuh Khrih an kan pek ve ruangah kan him te ko sih. Kan him luatnak kan hmu kan piangthar hei te ko sih olnak in. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cu Jesuh Khrih a hngal ve rih lomi Khrihfa si ve rih lomi cu Pathian an zumh khawhnak dingah Jesuh Khrih an zumh khawhnak ca dingah a kanmah lila kha fial vemi kan si tikah cu fial vemi nih cun zei thil dah kan tuah lai ti kha chim ka duhmi cu si. Thil vialte hi Pathian nih hin Fapa Jesuh an kan pek lawng si loin thil vialte hi amah zong nih an kan pek an kan pek. I tuak u na neihmi vialte hi Pathian tel lo na hmuh khawhmi bak um la lo um ve la lo Pathian tel lo rem in nih kan hmuh khawh um la lo na samfa fa kha zong kha nai siam kho la lo. Cucaah cun Jesuh Khrih kan pek lawng si loin thil vialte hi Pathian nih pekmi kan si ti kha kan fian a hau. Pathian nih hin khamhnak lawnglawng hi a lak in kan pek zong hi kan fian chih hau. Khamhnak lawnglawng hi a lak ka tein kan pek. Cun Khamhnak free in kan pek. Thluachuah lei kam kal kan duh si cun kanmah tuahsernak hau ve cang. Kanmah nih kan tuah ve tikah kan pek ve tikah taksa thluachuah a rak ra ve mi kha thluachuah kan timi paoh cun tuahsernak ai tel ve. Khamhnak a free sihmanhsehlaw thluachuah kan hmuh ve nak ca ding ahcun kanmah le kan tuah ve nak cungah thluachuah hi a rak ra ve ding a si ti kha langhter ka duhmi cu a si. Cucaah Jesuh Pathian nih thil zeizong vialte kan pek i fapa tiang kan pek i tuzan le caan ah caan ka neih lo caah ka lak thluahmah la le ka duhnak paoh ka van chimh la. Nangmah nih teh keimah nih teh cu Pathian caah cun mi caah cun zeidah kan pek ve? Zeidah kan pek ve? Taksa caah kan tuahmi le taksa caah kan, kan pekmi taksa bak a kir ve la. Pathian caah thlarau caah kan pekmi hi thlarau caah taksa caah kir la. Thlarau ca kan pekmi cu taksa kir lawng si loin thlarau a kir ṭhan la. Taksa ca lawng kan pekmi cu thlarau ai tel ti la lo, taksa lawng a kir ve la. Bible ning bak a si. Cucaah tahchunhnak bak ka lak la. Laitlang ah nan chung le khat thi ti hni le puan ca dingah din lei ca dingah nan cawm hna kan cawm cio hna kan kuat hna khi khi vancung khua kan hmuh ding sala lo taksa kanmah ca tu ah kir ve ding khi sala ta cu cu mu ṭhiat ṭhen kan thiam hau aw vancung khua chaw kan khon ding mi tu hi zeidah a si ti kha fianter ka duh ca kan si thlarau ca kan tuahmi cu taksa kan hmuh lawng pinah vancung khua laksawng kan hmuh te ding khi a si la ti kha langhter ka duh kanmah nihin ni ah zumtu nih kan pemh lomi pakhat te cu Khrih ca kan pek missionary ca kan pek tiah kan tuah kan timi vialte khi kan van pemh ding lomi cu kanmah ca kir ṭhan ti kha kan fiang ṭhan lo. Pathian nih hin amah ca ai lakmi um lo. Kanmah a petu ca a chiah dih. Kanmah a petu ca hin a kan fimpiak ti kha kan fian ve hau. Cucu kan fian lo tuk ruangah hin peknak hna hi kan pemh lo tuk ruang kan khiar kan caannak dah si cu. Mi ruangah ka hmuh te lai ti ruang cu si loin maw ka hmuh te lai ti ruangah pek si loin pek ding ve hrim a si ti kha kan pemh hmasa hau. Cuti kan pek tik kan Pathian nih hin amah ca ai khonmi si lo kanmah ca a chiah piak an chiah piak ṭhiamṭhiam. Kan Pathian mi thang thangṭhat um ko seh. A pe cangmi nih tampi nan pemh la. Nan pek paoh ahcun na sian zat ka Bawipa na sian ve. Na pek zat khan an khon piak. Cu philh hna hlah usih. Cucu kan hngalh lo tuk ruangah mission rianṭuannak ca zongah tangka thawhnak zongah kan tuaktan peng hna i aw. A ngaingai kan ti cun a pemh cangmi nunnak ahcun mission rianṭuan hi a cuh don a cuh cang cu tu ah hin. A peknak ka an kawl cang cu. A ṭuantu tu an um ti lo le takan an um cang cu. Nihin ni missionary hna a har tuk cang ning hi thawngchim pa nih kan ka chiah chim ko kha Australia pa nih khan Australia kan zate kan komh ve le missionary korom pakul kan thlah la kan tin tha le tangka ri ding kan thaw dih ti kha aw sihmanhsehlaw kan kawl le pakhat kan hmu lo ti cu thlah ding hna a um lio caan te tu ah hin pek ding um lio caan ah hin kan pek ve bak a hau hi aw na pek tik an ka pek na ti men la Pathian nangmah ca an chiah piak ṭhan dih liam si an khon piak nangmah ca i la kir dih ti kha cucu chim ta ka duh mi cu si cucaah a caan kan neih lio te ah hin a caan kan neih lio te ah hin Khrih caah mi caah nun ve le ṭuan ve hi tuah taktak hna sih ti kha chim ka duh mi cu si kan tuah taktak te tikah hin kan khat cio la lo a tuah ning ai dang cio la mah le khap tawk cio in thongkhat na ṭuan ko thongkhat um ko la fangkhat ṭuan na fangkhat kan um ve ko la a ṭuan le tuah bak la a pek kha tuah taktak ta si ti kha langhter ka duhmi cu si Luka thawngṭha ka hlei ruk 27 20 khan mirum pa Lazarus kong ka hmuh ko kha nan hngalh ko kha aw mirum pa Lazarus kong tampi nan rel cang kha nan relnak thawng nan hngalhnak thawng te an tuah taktak hna maw ti zong kha halh kan duh hna mirum pa cu a caan luan hnu a lung piang hell i a phak hnu cu a lung a lung pian ve cu a lung pian har tuk cang cu aw hell a tlak hnu ceu ah khan e tlak tak pei si hi ti ai fiang ciammam le mu dawtnak a van nei ciammam le hell mei in dawh missionary thlah ding van kawl cang hna kha aw kha Lazaruh kha zaangfahnak tein ka u ka nau panga caah keimah bantuk an ton sualnak kha lo va chim hna seh va chim hna seh tiah dawh Abraham man nawl kha aw. Abraham nih duh maw? Duh nai sai hlah. A caan ti lo ti kha. Cucaah langhter ka duhmi cu ku le ka nau hna a caan kan neih lio te ah hin kan si khawh tawk cio bangin Khrih caah a ram caah ṭuan tak tuah hna usih. Tuah tak tuah hna usih. Kan theih tuk cang e, kan hngalh tuk cang e. Chim a tam tuk cang cu, theih tam tuk cang cu. Tuah lawng a ba ko cang hin ni ah hin. Thluachuah vialte cu biahmaiṭhi ka chim kho. Thluachuah na ti paoh ahcun tuahnak he ai pehtlai dih. Khamhnak cu free kan pek. Kanmah caah, chungkhar caah, na fale caah, taksa zongah, thlarau zongah thluachuah hmu ve ko si ti kan duh ahcun a tuahnak le kan luh thluahmah a hau. Kan ca a kir lo zong a poi fawn lo. Khrih tuah ve ding in fialmi zong kan si. Cucaah caan kan neih lio te ah hin tuah taktak tuah hna usih. Ahohmanh kan kong kan chim kho lo hi aw. Ihkhun cung i rilrawh hnu hna cun lung nih theih ko zongah na tuah kho ti la lo. Ṭul len ah kan phak hnu cun aw na ruah len zongah na ngaihchih zongah a caan nih an pe ti lo aw. Kutke a ṭhat lo hnu ahcun zeitluk kan va ruah len zong a chuak ti la lo hi. Kan kut Bawipa thawng i him lio te si. Kan ke him lio te si. Kan mit him lio te si. Kan hmur kan ka kan holh khawh lio caan te si. Na hmurka zong i siang Khrih caah. Phaisa chawva lawng si loin kan hmur kan ka kan le kan dang zong Khrih caah siang tu hna a si. Thlacamnak a hmang tu a si. Mi ca hmang tu a si. Thlarau tlai tlaihnak ah kan hmur kan ka zong i siang tu hna a si. Caan kan neih chung te hin tuah tuah hna a si. Vawlei cung a man fak bikmi zei si? Vanlawng si lo. Inn si lo, thlarau a si. Vawlei cung a man fak bikmi hi thlarau a si. Cu thlarau tlaihnak ca ding ahcun na chaw na vam hmang ve law cu thlarau tlaihnak ca ding na chaw ca cun khong law ti kha chim ka duhmi cu a si. Thlarau ca kan tuahmi cu thlarau ca kal ko cu. Ṭhetṭhen zia thiam u. Keimah a hringtu ka nu hi tangka ka kuat, kan kuat lengmang. Bawi ṭhing na kuat lengmang. Ka nu kan kuatmi kha thlarau ca kir lah kir ding si lo. Ka nu hmei si cu kan cawm ko cu. Taksa kir le kir la. Vancung khua ka nu ka kuatmi ka Bawipa nih a kan piak lai ti ka zum lo. A thlarau ca si lo cu. Taksa ei ding ca kan, kan, kan cawmmi si cu. Sihmanhsehlaw thlarau tlau tlaihnak ca dingah Mission caah na hmanmi fang khat fang hnih te le nuhmei ca ngakṭah ca Bible ning tein mu ngakṭah ca na hmanmi hi vancung khua chaw nai chiah bak na si cu. Kan Pathian min thang um ko seh. Cucaah khoi ka dah chaw nai khon la kai khon la a biapi tuk a biapi tuk kho a biapi tuk kho. Vawlei cungah nihin ni ah Google ka zoh le nihin ni ah hin vawlei cungah hin 8.2 billion kan um ati thong ni kum kul kum nga cazin khan mu ma cu chungah cun daw Khrihfa hi 2.3 in 2.66 billion cu lawng kan si rih cu. Khrihfa min pu hi aw cemana piangthar kan la piangthar lo kan rih la cu aw tam tuk daw Pathian hngal lomi an um an um rih hi. Kha nikhat bak ah hin tingkhat 50 in tingkhat a 70 kar peng kan thi minung he. Tu chun ah a van dong lai mu zanlei nih tling la le mihi kar kan do tingkhat a 50 tingkhat 70 bak kan thi cu. Mihi a thi mi han tuak hna le ti u zum lo bu thi mi an tam deuh fawn ti se. Khrih zum lo in Khrih hngal lo in biaknak dang a thi mi an tam deuh tuk ti si cu. Tha tein tuak hmenh u ruat hmenh u. Kan ruah lo cun tuah awk kan hngal lo. Kan ruah ve hau. Kan ruah hnu ah tuah awk kan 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 hngal tuah awk kan hngalh cu. Nihin ni ah tingkhat a 50 za le 70 a thimi chung ah hin aw an thlarau hel kal ding an tam tuk ti si cu. Nan zaangfak hna lo maw? Kan zaangfak hna lo maw? Cucaah cun nihin thaizing ka, ka ṭuan la ti hi hngak ti hna hlah usih. Thaizing a tlai tuk cang thlarau ca a tlai tuk cang cu. Thaizing na timi kan daw tingkhat 70 an liam an, an liam lengmang cu. Cucaah hngak hna hlah usih. Nihin ni caan ṭha si. Sai nih atu chim kho khamnak hmuh ni si khamnak co ni si. Nihin bak khi kan ṭuan ding si. Khrihfabu nih CEBC Khrihfabu nih atu lio ah missionary 25 kan neih hna. Tampi pumpak zong nih kan ṭuan la kan tuah la tiah na kan ti kan lawm tuk hi kan lawm tuk hi. Tampi kan herh ṭhiamṭhiam rih nihin ni ah hin. Mission rianṭuannak ca tangka tampi kan herh ṭhiamṭhiam. Atu ah nikhat ah fangkhat kan ti le hi zong hi nan thawh maw thawh lo dek. Nikhat fangkhat nan thawhmi hi kan hmannak hi missionary ca bak dah si hi. Thawngṭha chimtu hna atu ka chimmi harsa te ummi hna ca dawh kan hmanmi si hi aw. Hi fangkhat te na thawhmi hi dawh cirik nih ei khawh lonak hmun ah nai chiahmi si ko cu. Cucaah ku le ka nau hna tuah taktak tuah hna ci tuah taktak tuah hna a si. Van le vawlei a rawk la ti hi aw sihmanhsehlaw ka bia hmun la ti hi a tling cangmi pahnih um hi aw Noah chan lio a rawk la ti la a tling bak hi Sodom Gomorrah khua rawk ti la a tling bak hi aw zei ruang tan hin ni han vaya Pathian nih kan tuan peng van le vawlei rawk ding si mi vialte rawk ding kan si hi mi vialte nih khamhnak an conak ca ding a dawh Pathian nih kan tuan peng kan tuan peng ko aw Nihin ni ah hin kan thi la nan thi cio te la le Pathian hmai kan dir te hna la le kan fiang dih te hna la. Mission ca i thlarau ca pe mi le pe lo mi kan dang bak la Bible ning sa ko. Nan dang la kan dang cio te la. Thlarau tlau tlaihnak caah nuhmei ngakṭah caah thla cam peng mi le ro peng mi le a cam lomi kan dang bak te ko la Khrih hmai ah. Vawlei ah cun kan hngalh lo zongah mi nih kan hngalh lo zongah ai dang lomi kan lo la. Khrih hmai ah phe awk kan ṭha te la lo le kan dang dih te hna la hi. Cucaah hin Khrih ton te tikah hin taklawng na si sual na ningzak tuk te la hi. Cucaah a caan kan neih lio te si. Tuah taktak tuah hna si. Tuan taktak tuah hna si. Chim a tam tuk rel tam tuk cang la hau ti lo. Tuah taktak tuah hna si ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Jesuh nih bia kan halmi um. A kan halmi cu nangmah caah ti ka lu ka hloh ti hi aw. Kei kei ca zeidah na hloh ve an hal hna hi a kal ve hi. Khrih nih Jesuh nih nangmah ca keimah ca a lu hloh bak aw ni nih cu a lu a hloh hi a nunnak pek hi. A si te nangmah nih te zeidah na ka pek ve tiah a kan hal hi aw. Amah Jesuh pek kho lo, Pathian pek kho lo, a rum tuk. Sihmanhsehlaw cu a zum lomi Jesuh zum lomi, Pathian zum lomi caah kan hmanmi khi dawh amah kan pekmi a rak si ko cu. Zeidah na ka pek ve tiah an hal ve hi. Nangmah ca tam ka hua a ti. Zeidah kei ca na in ve kan ti. Jesuh nih khan aw a thih lio khan che be eng eng an ti kho. Tam tuk a huah kho. A si ah nang teh kei ca dah na huah ve a kan ti hi. Khrih ca hin zeituk dah na in ve cang? Na chaw na van zeituk dah in ve cang? Na tem ve cang, na tuar ve cang. Khrih ca zeituk dah rawl na ul ve cang? Mi ca na nun ve cang. Cucu tuchun caan ah hal kan duhmi hna cu seh. Zeituk dah na them ve, na tuar ve, na chawva zong nih na caan peknak zong nih zeituk dah na tem ve, na tuar ve. Cucu Bawipa nih hal bak mi kan si. Cucaah kule ka nau hna ka caan dih sorry bak si. Tam tuk chim ding ka nei na hin kan peh than te la. Zei kan ti hnga thla tuah usulaw tuan ko tuah hna seh. Hna lawng theihnak salah seh. Khrihfabu nih tuan kawl ding tampi tuah kan on hna hi. Tangka tam tuk kan herh tukum ah. Bazat kan suai na tingthum ah kan chuah. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih tingkhat a cheu kan pek. A cheu bak kawl an kan ti tu hi. Atu ma thla chuak cang le nikum mi kan tuah mi innkan lo crusade khat kan thok cang la tu hi kan thok la. Hi zong hi van ham pah u, na man van ham pah tu u. Keimah nih che ca chon hau ti lo ding in kanmah dawng kan tuah ve u hi dah van ham ve tu u. Atu February tiang ta kik tuk ai kan ti le kan ot ti lo. Atu ma thla can ceu kan thok cang lai i innkan lo ten nikum ah khan inn zakhat inn 30 kan tuah hna. Tukum hi inn zakhat tuah ding in vei ah plan kan neih cangmi um. Cucu a laksa maw si hlah. Khrihfabu tangka ṭhiam hman a si. Cucaah zong tangka kan herh, chawva kan herh. Na chaw na va hi khoidah na chiah lai, khoidah kan chiah lai. Taksa i kan hmanmi vialte hi Cu rungrul le cirik nih an ei khawhnak hmun ah i kan khonmi rak si. Sihmanhsehlaw thlarau tlau tlaihnak caah nuhmei ngakṭah caah kan hmanmi hi cirik nih rungrul nih ei khawh lomi ah kan rak chiahmi ka rak si. Mi thlarau cu cirik nih ei khawh bal lo cu, rul nih ei khawh bal lo cu, vawlei chaw le va cu bank zong ah chiat ai rawk kho si. Cirik nih ei khawhnak, rungrul nih ei khawhnak, mifir nih bo khawhnak vawlei tu ah kan chaw hi khong ti hlah usalaw zungzal cirik ei khawh lonak le mifir bo khawh lonak vancung khua chungah kan chawh chia ko usih. Vancung khua cun kan chaw cu kan kuat khawh lo ma tangka cu kua kho hlah, kua thau fawn lo. Ngakṭah ca nuhmei ca thlarau tlau tlaihnak ca na hmanmi kha a dong ti lomi thlarau te a that khawh lomi ca na hmanmi si caah rungrul cu kan ei khawh lonak vancung khua tu ah nan chaw kha khong ve ko ti kha kan chim khawhmi si ko selaw Bawipa nih kan zate caah thuanak kan pek piak ko seh. Kan zate kan dir hna lai, kan thlawn hla kan sa hna lai. Tuzan lei amah ṭihzahnak te he hika hmun le hma ah amah thangṭhat le amah biak awkah rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun hma phan kho loin mah le umnak tein amah a bia i a thawngṭha bianung a rak ngaimi hna nan cungah Pa Pathian i kan dawtnak, Fapa Jesuh i a vel le Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau lamhruainak cu atu le zungzal nan cung a mun caam cing ko seh.